Meie maa TV kaamera ees on praegu Maire Lodi, kes töötab Brüsselis Post Europis, eesti keeli siis võib-olla Post Euroopa. Ta on saarlanna või saarlane ja tema on üks jutumärkides süüdlasi, et Orissaare tamm kogus Brüsselis väga palju hääli. Maire räägib meile lähemalt, kuidas see niimoodi siis juhtus. See lihtsalt juhtus. Ühel hetkel, kui ma uudistest nägin, et Orissaare tamm konkureerib sellel võistlusel ja et oli 2000 häält vahet veel Ungari puuga ja kohe oli see hääletamine muutumas salajaseks, siis ma kiiresti võtsin ühendust oma rahvusvaheliste kolleegide ja sõpradega, kellele saatsin Skype'is lingi, kellele saatsin meili peale lingi, ütlesin, et vaadake, siin on üks huvitav jalgpalliväljak Orissaares, kus on üks ekstra mängija, üks tammepuu. Ja sõbrad Ameerikas, Šveitsis, Jaapanis, Valgevenes, Venemaal, Gruusias, Kasahhis ja kõik, kes siin Brüsselis minuga ühes kontoris töötavad, seal on siis itaallasi ja kreeklasi ja Pakistanist ja Portugalist ja kõikidele see idee väga meeldis ja nii me siis kõik hääletasimegi. See on tõesti võimas kihutustöö, eks samaväärne kihutustöö juba nagu tegi Heiki Hanso Eestimaal, et teie olete teinud seda siis Brüsselis. Te töötate väga rahvusvahelises seltskonnas. Kuulsin natuke aega tagasi, et teie kolleeg on ungarlane ja ungarilaste Idaplaatan oli Orissaare tamme suurim konkurent. Et kas teie töö juures läks ka nagu aasimiseks või selliseks heas mõttes lõõpimiseks ka, kui see kahe puuvaheline konkurents nii ägedaks muutus? Eks aasimist oli muidugi, aga siin selleks põhiliseks momendiks sai ikkagi see, et minu kolleegid on suured jalgpallifännid. Ja see, et keset jalgpallistaadionit kasvab üks suur tammepuu, et see oli selleks võidumärgiks. Kui see tiitel Orissaare tammele kätte sai võidetud, kas toimus Brüsselis teie Post Euroopi kontoris ka tähistamine? Toimus. Kui öösel Eestis ei olnud veel Delfis seda uudistki üleval, kui mulle juba meili peale tuli info, et Orissaare puu on võitnud, siis hommikul enne kui ma tööle tulin, käisin poest läbi, ostsin koogikesed ja me sõime hommikul koos kooki ja jõime kohvi ja tähistasime. Just veidi aega tagasi võõrustasite te oma töökohas oma firma ettevõtte kontoris Heiki Hansot ja Hannes Valdnat, kes on siis ikkagi suurimad süüdlased jutumärkides, et Orissaare tamm võitis ja teie rahvusvaheline seltskond kohtus meie meestega, et elevust oli palju. Kui palju elevust oli hommikul enne, kui saarlased teile kontorisse jõudsid? Täna hommikust elevust ma ei oska öelda, sest ma tulin otse kodust lennujaama teile vastu, aga eelmisel nädalal, kui ma Heikiga suhtlesin ja ütlesin, et oleks väga tore teid siin kohata, siis oli minu kolleegide hulgas elevust küll, jaa. Kas te täna õhtul saate tulla ka auhinna tseremooniale? Kahjuks ei saa tulla, sellepärast, et töökohustused on juba järgmises linnas, kuhu ma üsna varsti ära lendan, aga niipea kui auhinnatseremoonia oli välja kuulutatud, siis oma kolleegiga, kreeklannaga me rääkisime asjad läbi ja tema on meid täna esindamas sellel auhinnatseremoonial. Väga kena ja kindlasti me katsume oma kaamera ette saada ka kreeklanna Atina Georgiou, et temaga ka siis rääkida, et kuidas sai võimalikuks, et Orissaare tammele tuli hääl ka Kreekamaalt. Aitäh teile, Maire! Ja, kõike head ja edu Orissaare tammele! So we're speaking with Atina Georgiou from Greece, who works for Post Europe. And Atina, how it happened that you vote for Orissaare tree in this contest? First of all, I would like to welcome you here in Brussels. I know that you have won the competition and it's really a great pleasure to have you here. How it happened? Actually, it was through a colleague. She's Estonian
and we were informed, as we are in the national team, we were informed that also it's a European competition and also other EU countries are candidates. So we just visited the website, we saw the contest, we realized that your tree was the best one, so we voted for this. And we are very happy that you won the competition. So, and what about the Greek trees? Were there any? Unfortunately, there was no Greek tree, because in this case, I would, if I have to be honest, I would be in trouble in between which of the two trees I have to vote. But now it was easier for me, and I would like to support your country as well. Thanks a lot. You're welcome.